Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, ok, un morceau de gingembre, un oignon, des branches de persil, ok, 30 centilitres d'eau, ok, 30 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients, ok. Citron, gingembre, ok, persil, oignon, ok. Oignon violet, ok, de l'eau, je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine.
abonner et partager Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille. Ok, bye, à la prochaine. On se retrouve dans une nouvelle vidéo.